Dennis Son, neighbor before Dennis Son, I'm on radio baby. Sokoide wanakuja kuogera mu dakwana. Sokoide kwa noti. Ya kuogera mu. Wire babaire muganda wange bwe twamwizayo kola siniyafu yati emibuuzo omwaka guno gwe tulimu ebya siniyafu aye ng'embeera ey'okukibuga saawa eno tikiwoma muganda okuba nga aliisibwa mu nnumba n'emulamuwe buli saawa so ja twagezaako okunfunira piki eno enfuulenga ku bize ng'amala ebibuuzo n'olunaku olw'eigulu naye kalinayo essaawa ina ng'amaze okulya ekyeiguleeka edda obwire yatusibula atekanje empummuli bwire twali twamulobera okutaako abasaabaza obwire kubanga piki empyaka abaibede basinga okwenda eridiku luno bwe bamuwunziza n'ataako musaabaza so okuvaako okukolola nga twedya muganda waife agiire kuwuma kubaire kunkyo kwaleero twawulira isemu nga bwire bamwezi tulwire okiikiriza otuusa bwe tutuuseewo yali akagifunayo agifuna bamwezi kikwende kwentaidukira yaka era ne wano ku isomero wano anti yabaire yakatyama ebigezo bya sinyafu era yabaire nga akola ati yawubamu okusobola okufuna tunamubeesawo isomero kuba isomero yakolera kuli atyamira kiyunga n'okwogera ku naye omusana nze nabaire naye omusana nga alina amabaati gatere ku piki yali gatwala ali jasirika yankuba ati njakugobera ono akuwa omulimu ogwo kuba nze ndi muzimbu akuwa omulimu akwenda nsibira siringi bale batungirire tindijamugoba nti namuzeeyi gyobaowa omulimu abaire kunaye omusana bana abatuwa pikipiki bene nkakasa nti nababamu abakolaki abayiwa piki kona abaidi twakageeba nze ntabanga ntatangamu kutwaka nsobola otegera twakageeba ayi era obwire bakuba amasimu oliga lwaki oli kuvuga ayi jefune buzibu okujja obakubiranga kayi twakolaki ekikasinze otumalaku emirembe kiri ekintu kitya gavumenti eyaife yetulimu netali tuwanirira etya omuntu tosobola akeera nkyo noba neiduuka nga litunda supeya wa mukikeire watuuka nga bayitunda supeya wa mukikeire ngaye nepipi kyobonera erala nga supeya gwe bali kuguza takisobola kukeera nti omuntu nagula pipi kyeyo nagitematema nevaamu sente digulaki piki eyo aye supeya owomukikeire alimu bali tumalaku abaana baife nze ninze saawa dino muto wange bayi bakamukubira empuumwe epiki bajja nayo ndibona abana nasasula kaironi yayo aye nga nepiki ekozeze ejire buti bamakanika betulina oba abalina obuduuka obusupeya owomukikeire ife betulingirira nga nabali tumalaku emirembe atuwa piki ekyetulikwenda abebyokwerinda batuyambeku bino abeera bitirire ojja wabeeko omuntu weji nti muntu mwino yajanga wayogera niiwe waloosanga oti muntu mwino aye baba ajokola bukola ati yakukuba ennundo mu ngeri gyotakoze ki gyotategeire
So ife tusaba nti wabeewo embeera ni kuno security lights kuno kunguudo ate sikongere ku security light owantu like Kamuli Road edwire bwaki bwanzikiza ndereere omuntu avuga okuva wano paka ngeera aye ng'ali kulirawo nzikiza ndereere omuntu abakulembeze betwalonda bali ku biki